Hi mga guys, may hapon din sa inyo mga guys. So naki-istorya mga guys ba, dagang kayo nag-ingon sa ko mga guys, nga ako daw ko mga guys, talawan ko mga guys, nga isa pa sa but-buton daw ko na ko nga pagkatao. So istoryahan tala mo sa tanan, no. So mas maayo gitong kumadyanti ka, wa man ka nagpasakit og tao, no. Mas maayo mo itong magpaabusta kay maglikay ta sa sala, no. Mas maayo pa ang imuhang ipagbabaw nimo, ang imuhang pagkatalaw o maghihadlokon ka sa labaw makagagahom, no. Kay abi ninyo, isa ra kinabuhi nato sa kalibutan, isa ra gyud, no. Muna giingon nato nga pasalamat sa labaw makagagahom nga gitagaan ta niya hinuluman nga kinabuhi. Pero no, daghan kay nag-ingon niya kana kay talawan lagi daw ko pero pasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan ko gasa nga inana. Kay abi ninyo ang kaisog ang inyong ipag-ibabaw, klaro lang. Hinoon mga wala man kita sa kalibutan, pero kung isog imong ipag-ibabaw nimo, di ka damtan og katigulang, klaro lang pag istorya. Mas maayo pa magampo ka sa labaw makagahom nga tagaan ta og kapalagsik o kapiskay sa itong mga panglawas, kay kana iyatang dunggon. Pero ang imo ganing pagka kaisog imong ipagbabaw nimo, never, di ka paminahon sa labaw makagahom ya, ano. Baha mas maayo pang ikaw gibugal-bugalan kontra sa ikaw na bugal-bugal sa isa ka tao, no. Daghang salamat.